Hai teman-teman, sekarang kita mau cari mainan teman. Widih, ada mainan tebak-tebakan. Wah, widih sangat keren mainannya. Wah, sangat banyak teman. Widih, wah, mainannya warna-warni. Wah, ada warna merah, kuning, dan biru. Wow, mantap sekali. Widih, ada keranjang teman. Wah, sekarang kita kumpulkan mainannya. Wah. Widih, kompornya warna biru teman. Wow, ini mainan teman-teman makan berlumpur. Wow, kita kumpulkan. Wah, warna merah teman. Widih, sepertinya topeng teman. Wah, kumpulkan, kita bersihkan. Wah, mantap sekali mainannya. Widih, warna merah lagi teman. Wah. Widih, mantap. Wah, sepertinya udah habis mainannya. Sekarang kita bersihkan teman. Widih, ada air bersih teman. Wah, bersihkan mainan lumpur ini. Widih, bersihkan. Widih, ternyata pistol Coboy. Mantap. Yes. Widih, keren sekali teman. Wah, kita bersihkan lagi. Wah, mantap sekali. M16 teman. Wah, mantap sekali. Kita bersihkan lagi. Widih, topeng teman. Wah, keren. Wah, ternyata pistol lagi teman. Wah, mantap. Widih, sangat banyak mainan pistol. Cikon. Wow, keren. Wah, mantap sekali teman-temannya. Wow, keren. Wah, paling sakit cium teman. Warna kuning. Widih, ternyata pistol top game. Wow, mantap. Widih, Bines gak bersihin teman. Wah, ini yang terakhir. Oke, bersihkan. Widih, senapasan keren teman. Wow, mantap. Widih, keren sekali teman. Wah, mainannya sangat bersih. Kita mau dapatkan mainan banyak. Jangan lupa di subscribe, like, and comment teman. Wih.